Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan e. Ña ikōṇaan nōbar Anij. Ikōṇaan wūjlepḷọk aō ilo nōbar ko. Kōnke enaaj kōjeraaṃṃan eok talent ilo. Ñe ij tōmak enaaj kōjeraaṃṃan eok bar talent. Im eḷaññe enaaj pepe ñan Anij bwe jen, āinwōt aō kar ṃōjake juon message eṃṃan. Ekwe jen kōṃṃane. Jen kalbwin talent eo. Amen? Tile bwe en maroñ. Im aolep ro ipeḷaakin ren loe. Anij ej jāmnej. Amen. Israel ej mour, Anij ej jāmnej. Israel ej mour, Anij ej jāmnej. Israel ej mour, Israel ej mour. Hallelujah. Anij ej jāmnej. Oh, Anij ej jāmnej. Emaroñ juon wōt. Hallelujah. Iar ba ñe ej itok ñan nōbar ke eṃṃan. Eṃṃan nōbar. Ej ba aolep jerbal ko an devil renaaj peḷḷọk. Jete ej ba? Jerbal an nana eo, itok bwe en kōtao armej ro an Anij. Ak eban win, ejjeḷọk an koṃ ilo kōj. Eṃōj an Kraist wini kōj ilo bōtab an ilo jebwābwe. Hallelujah. Leḷọk kabbokbok ñan Anij. Hallelujah. Bwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj ijeṇ. Jouj maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Jej itok kiiō ñan aikuj ko ad. Eḷaññe ewōr aṃ aikuj, men in aikuj, epād ilo. Kotak tu aikuj maroñ in pād. Kwaḷọk ke kōj ri aikuj. Hallelujah. Nōbar eok Anij. Ñe music emaroñ kōjañ jukta. Jesus. Jesus. Emaroñ. Ilo aō kūrṃaantak rūkaki Labi ippān wōnṃaanḷọk tok ri bwilōñ kōn men in aikuj kein ad. Jouj jen etal ipeḷḷọk im errā ilo aolepen naan in jar kein. Jouj jar. Kotak ailikier ilowaan. Reilọk ñan Anij im kajjitōk jipañ aikuj ko ad, ban im ṃōjṇọ ko ad. Āinwōt ad kar kajutak peid ilo Jon ak jibboñōn rainin. Jouj jar. Kiiō Anij ḷapḷap Jememwōj ilañ, bar juon alen kaṃṃoolol eok. Juon iien eṃṃan koba ippān doon āinwōt aṃ kwaḷọk ilo naan eo aṃ bwe en jab jokod aṃ koba ippān doon im jeḷā ke raan eo aṃ epā. Irooj, kaṃṃoolol eok kōn armej rein ro raar itok jān out of state kab ijoko jet ñan aṃ kobatok ippān doon kōn juon wōt wūn lelōñḷọk āt eo etaṃ. Eutiej eo ettōllọkun bwe en bōk aiboojoj im utiej im nōbar. Jọteen, jibboñōn rainin, ewōr aikuj im ban ko rej pād ilo būruō, meñe kōm ar jab kwaḷọki. Ak ewōr am tōmak ke Anij ej itok ke kwaar jeḷā āinwōt juon Anij eo ejjeḷọk men eṇ ernojak jāne. Kwōj ba aolep men ko rettino kwōjeḷā āinwōt juon Anij eo ear kōṃanṃan men otemjej im men otemjej rej pād kōn e. Ekwe bar juon alen, ij jar kōn aikuj ko rej pād ilo būruōm, im koṃ ro ej urgent āinwōt in. Kōn ro me rej jañin jeḷā kōn lọmọọr āinwōt aṃ ba bwe eñin men eo eaorōk tata bwe kōmin ilọk im kwaḷọk gospel ñan ro rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Im Irooj, ij jar kōn kajjojo iaaṃ kōm ar kobatok jọteen in. Ewōr ijo kuṇaaṃ ñan kwaḷọk ñan ro jeim, jatūm, nukum, jeram im ṃōttam rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Kōmin kōṃṃane ijo kuṇaaṃ ñan kwaḷọk ñan er. Irooj, bar juon alen ij jar kōn aolep men in aikuj kein ñan iien in aṃ jeṃdoon ippān doon. Ij jar kōn eklejia in ilo Utah bwe kwōn kōjeraaṃṃane eklejia ko kajjojo. Im eḷap jān aolepen men kein otemjej ij jar kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ āinwōt aṃ ba kōmij jab maroñ kōṃṃan jabdewōt eḷaññe Jetōb Kwōjarjar ejjab kōm. Kōn men in ij jar bwe Irooj kwōn kōṃṃan bwe Jetōb eo ilo kōm, kōm bar juon alen kenọkwōle ilo mour kein am. Jar kōn aolep men in aikuj ko am ilo kien eo aṃ barāinwōt im jukjuk in pād ko kōmij itok jāne. Ij kajjitōk ilo ettā, ilo etaṃ Nejiṃ Jisōs Kraist eo am Irooj im Ri-Lọmọọr. Koṃṃool wōt. Amen. Amen. Jemaroñ ke leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj. Kiiō jenaaj wanlaḷtak wōt ilo iien kabuñ in ad ilo aō kōtḷọk ñan choir eo an CIPT bwe jej itok bwe jen aini aolep men in leḷọk ko ad im ṃōttan joñoul ko ad, men ko Anij ear kōjeraaṃṃan kōj kaki. Koṃwin bōktok ṃōttan joñoul ko ami bwe en war ṃōñā ijo im aolep men otemjej jej leḷọk ilo kaṃṃoolol Anij. Ilo aō kajjitōk ippān choir eo, CIPT ro, jouj im bōk jikimi. Ilo aō kajjitōk ippān ro tikōn, juon jān Auburn kab juon jān Spokane. Ak bōlen ilo an naaj choir in wōnṃaanḷọk wōt im al in ad kōpooje. Ak jouj jenaaj bōktok jabō ko ad wōj ñan ijo, ejjañin ejako pilej ko jeñak rej pād ia, kaṃṃoolol Anij. Jouj jenaaj bōktoki ñan je. Men kein raikuj in ad pojak ṃokta jān iien service otemjej. Ikōṇaan bar kakememej aolep eklejia ko kajjojo eḷaññe ej wōr jekjek kein, ak raikuj pojak ṃokta jān ad wōj deḷọñtok. O, ekwe juon e bọọkje. Kōj jenaaj bōktok men in joortak kein ad. Anij eṃṃan im iien otemjej. Okay. Ñe kwōj CIPT, okay, wōnṃaantak. leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Eṃōj IDP ke? Ñe ej ṃōj IDP, ekwe, jouj im wōnṃaantak, jej kōttar. Aolep ri-ṃṃan ro rej IDP. Diktak in eṃṃaan, ekwe, kwe eṃṃaan, bar wōnṃaantak. Eṃṃaan ro rej wōnṃaanḷọk wōt im kōṇaan juon title in Juon Raan in Lañlōñ. Inaaj likūt ilo būruō. Jen maroñ bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok. Special. Jen leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Ta ṇe, 122 Sam ej ba? Iar ṃōṇōṇō. Eḷap wōt kōjeañ ej jeimimi. Amen ke? Kwōjeḷā iuṃwin Jeova ke ejjeḷọk jeimimi ie. Ewōr anemkwōj. Ewōr anemkwōj. Kaṃṃoolol Anij. Jete rej ṃōṇōṇō kōnke ewōr juon special? Ekwe, jen leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Ilo rūkaki in jemād eo enaaj itok kōn special eo. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ba amen? Joḷọk bōd eḷaññe bōlen enaaj ad lejidik program in ad, ak jej kaṃṃoolol Anij. Jet iien, jej lejidik iien program ko an armej. Ak jej kōnnaan kautiej Anij. Eṃṃan eoon in 122 Sam, iar ṃōṇōṇō. Ke raar ba ñan e, jen ilọk ñan wōn Irooj. Eṃṃan. Ñin ej unin ad kobatok. Juon wōt wōn ñan kautiej Anij. Amen? Amen. It's all about Jesus. Jej wōnṃaantak. Amen. Eta in Justin? Etaṃ? Tyler Ware. Etaṃ? Luke. Okay. Eṃṃan. Ewōr jilu eklejia rej pād ilo, rej ba Southeast, ilo Arkansas. Im etan eklejia kein, juon etan rej ba Pine Bluff, Pocahontas, Jericho. Jericho. Pocahontas. Three Ps, jilu. Pine Bluff. Jericho. Pocahontas. Im kōmij jab jerbal, kōmij jab jerbal ilo aolepen karōk kein me ad jiṃor an jabdewōt kein ad jiṃor. Ijoke, kaṃṃoolol Irooj. Kōmij epaak doon, eklejia ko me rej epaak tata doon ilo Tujek ko ippān ilo Springdale, ak ilo Arkansas. Im ikōṇaan bar kile, bar kile jabdewōt in rein raar kobatok ilo jabdewōt in reṃṃan. Kaṃṃoolol Irooj kōn koba in aṃ, im kōm ar kōjeañ bwe juon im kōmij ar. Im bar al im nōbar Irooj. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt. kōṇaan koba doon ñan ad bar, bar kakajoor kōj bwe en jab, iọkwe in ad en jab aemedḷọk. Amen? Amen. Im kwōjeḷā Ālikwe ej ba, ij lo ñan raan eo epaaktok im eban ṃool. Ke jej jar-eṃṃanḷọk im kalimjek ñan raan eo epaaktok, iien ad etale kōj. Im jej lo aolepen men kein rej waḷọk rainin. Im ñan kakōḷḷe ke ṃōttan eoon epaak an Kraist epaak. Jepḷaak. Amen. Jepād ilo raan jidik in eḷap an aō. Kaṃṃoolol Anij. Jen bar leḷọk eḷap ainikien kabbokbok. Ṃokta jān aō leḷọk ñan eo enaaj itok im introduce ri kōnono adeañ ilo iien in, juon wōt eoon innām ña inaaj kōtḷọk ñan e. Ilo Sam ṇe an Devid ilo 27 ej ba naan kein: Irooj ej aō meram im aō ri lọmọọr, ij jab mijak jabdewōt. Irooj ej kōjparok eō jān aolep men in kauwōtata, ij jāmin mijak. Im 2 ej ba, ñe ro ri nana rej juṃae eō im kajjioñ in ṃan eō, rej nitbwil eō im ij buñ. Meñe juon jar in tariṇae ej kapool eō, ak ij jāmin mijak. Amen ke? Jepād ilo kōjparok an Anij. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan e. Joñan Anij in ad eṃṃan. Eban likūt kōj bwe jen make iaad. Im ilo Sam ṇe an Devid ej ba, ej pād wōt im ej atartar. Atartar ippād. Im kwōjeḷā kōj make jej iuḷọk jān kōj. Ejjeḷọk iuḷọk jān kōj, jej ioon elōñ problem ko jej ioon ilo mour. Amen ke? Ak ej pād wōt im atartar. Juon naan eṃṃan in. Koṃwin itok ñan ippa. Koṃwin raaktok ñan e im inaaj raakwōj ñan koṃ. Jen jab kōtmāne bwe en uraaktok im naṃ jen uraakḷọk. Jab. Jen uraakḷọk ñan ippān im enaaj uraakḷọk ñan koṃ. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan e. Right, inaaj kōtḷọk ñan eo enaaj itok im introduce speaker eo ad ilo iien in. Im kaṃṃoolol Anij bwe epād ippādeañ Deacon Rasen Moroj. Eo enaaj itok im introduce ri kōnono adeañ ilo iien in. Ilo aō ban bar bōk juon iien eḷapḷọk im karuṃwijḷọk, ak inaaj kile ṃaantak bwe en wōnṃaanḷọk wōt im introduce aolep ri kōnono adeañ, joḷọk bōd. Im joḷọk bōd jidik. Ikōṇaan kile aolep council rein ijin ṃaan, im aolep rikaki ro ṃōtta ilo iien in. Koṃ kanooj in eṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Rikaki Katōrōj. Jemaroñ leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Im ij iọkwe ñan aolep im kaṃṃoolol Anij kōn raelepen rainin kōn juon iien eṃṃan im maroñ kobaik kōj ilo pepe kab karōk an Anij. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan e. Im ikōṇaan joḷọk aō bōd ippān ri tōl rein, chairman in kab OJ iien in kab rein me raar kōnnooje. Ak im raar kaki pepe ippān doon. Eo, juon eo me eḷap an aetok. Juon eo eḷap an kilōk. Ñe ej jutak ije, itaak bar ije. Im ñe epād ije, emaroñ rup pulpit kab kōjeañ Pentecost. En pidodo an eṃṃakūt ije, maroñ ke kain epen rikaki kōmro leḷọk. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan e. Joḷọk bōd. Ṃōṇōṇō in roñjake naan eo Irooj ear likūt ilo būruon Irooj en ba amen. Kaṃṃoolol Anij. Jouj im kijen men ippa. Juon iaan rikaki rein jemed ear kwaḷọk ke eba, bōlen rikaki eo jemed eṃōj an jerkakpeje kōn an kar, ameañ kar roñjake an rikaki in jemed me ej pojak in bōktok naan an Irooj ilo raelepen rainin. Roñjake an kwaḷọk im bwilōñ kōn wāween an kwaḷọk. Im kakememej kōj kōn wājepdik kab wāween an kōnono ilo im bōktok naan eo an Anij ñan kakememej. Bar ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk, ikōṇaan kile ṃoktata Anij eo ej kake im kab peek aolep men otemjej eñin an kōṃṃan bwe kōj maroñ koba ilo raelepen rainin. Ikōṇaan ej koba ippān doon im ṃōṇōṇō ippān doon im leḷọk utiej im aiboojoj im kautiej Anij. Kein karuo ikōṇaan kile ro rein kile kobaḷọk ippān rūkaki eo jemed eo ear kōpeḷḷọk iien in. Ilo ad kar kile ṃoktata Anij kab ro rein kile, ri tōl ro an ilo aelōñ jidik ko an, ro rej tōl kōj ilo kien eo an, ilo ṃanit eo an im jej makūt jenolọk kake, men laḷ in ej bwilōñ kōn wāween ad jeḷā lale doon. Eñin unin ad ṃōṇōṇō im koba ippān doon. Irooj ro ad kab ro me rej tōl kōj. Im rūkaki rein jemed im aolepen rein me kōj jaar koba. Iban bōk juon iien eḷap. Kōnke eṃōj an rūkaki jemed kar kwaḷọk im introduce im kab tōl kōj ñan ṃaan tūroon eo an Anij. Ak jekōṇaan ij itok wōt bwe ña in introduce unin enaaj bōktok būruon Anij ñan kōj ilo raelepen rainin. Im ñan mour eo an, rūkaki Ronald Matthew Junior, rūtto tata nejin late Reverend Ronald Matthew, im rūkaki Gracia Matthew, ḷotak ilo August 10 raan, 1976, ilo Armour Isoda Memorial Hospital ilo Uliga, Majuro, Marshall Island. Rainin ej College of the Marshall Island ijo im ej pād ie kiiō. Reverend Ronald Matthew Junior ear ṃareik jiroñ in ijin iṃaan, Brenna Louis, ilo 2000 eo. Rainin ewōr jiljino nejier ro ajri, jilu ḷaddik kab jilu leddik. Ilo credential, Christian World ilo 2025 eo ilo kweilọk adeañ ilo General Council nōṃba 5 council eo, General Council fifth council. License ilo 2007 eo ilo jiljino kar kweilọk an General Council eo im ekar ordain ilo 2011 eo ilo General Council eo. Education, ikijjien jeḷāḷọkjeṇ Ronald Matthew Junior ear jikuuḷ ṃoktata ilo Laura SDA im ilọk ñan Fiji im jikuuḷ ilo Nabaro Primary School eo ilo Nadi, Fiji, im rọọltok im ilọk ñan Rairōk Elementary School, kadedeḷọk ilo 1990 eo. Deḷọñ ilo Marshall Islands High School ilo 1990 eo im kadiwōjḷọk ilo 1994. Joḷọk bōd. Kadiwōjḷọk ilo Telep SDA ilo 1994 eo. Deḷọñ ilo College of the Marshall Islands, 1994, im major kōn computer science. Ikijjien jeḷāḷọkjeṇ kōn naan in Anij, Ronald Matthew Junior ear ṃōttan ri-jikuuḷ ro ilo Christian Training Center eo, ekein attend training im kab seminar ko, rekōn bōk jikier ilo iien ko late Reverend Ronald Matthew, late Reverend Anwij Morris, Reverend Steve Clark, Reverend Lou Davis, Sister Florence Sager, koba mijinede ro rekōn itok iuṃwin tōl ṃoktata ilo Victory Family Center, Singapore, Mijinede Venture, kab Mijinede Pacific. Eo im ej flow ear bōktok ñan Marshall Islands. Experience eo an ilo 2023 eo ñan rainin ej senior pastor eo an Rairōk Full Gospel Church. Ijoke ilo August 2020 eo, ear bōk jerbal in ri-lale ṃani an General Council eo. Ṃae kwe ilo 2020 ear bōk jerbal in Ri lale ṃani an General Council eo, Ṃae 2020 ear kweilọk eo eḷap an General Council eo 2023 eo, ak ear bōk jerbal in ri GC ilo 2010 eo, ṃaantak ñan 2022 eo. Ear juon assistant pastor ilo Rairōk Full Gospel Church. 2027 eo ñan 2009 ear kajutak eklejia eo ilo Denver, Colorado, iuṃwin tōl eo an General Council eo. 2025 to 2006, 2005, joḷọk aō bōd, 2006, ear assistant pastor ilo Rairōk Full Gospel Church. Ikijjien experience ko jet ilo 2003 eo ḷọk ñan 2006 eo, Ronald Matthew Junior ear jerbal ippān 21st Century Care program eo, āinwōt juon counselor ilo Ministry of Education ippān kien an RMI. 2020 eo ñan 2002 eo, ear jerbal ilo Bank of Hawaii, Mājro branch eo, āinwōt juon CSR. Barāinwōt juon branch clerk ñan iien eo ear kile ñan Bank of Hawaii ioon Mājro. 1994 ñan 1996, ear jerbal ilo Laura Christian Academy, āinwōt juon part-time im jipañ principal im staff eo an ilo tōre eo. Kōn men in jemaroñ ke leḷọk elōñ, elōñ kabbokbok im welcome tok ri kōnono in ad ilo raelep rainin, Ronald Junior Matthew. Jen leḷọk bar elōñ kabbokbok. Jouj maroñ ke jiṃor jutak juon wōt alen. Rainin raan in anjọ. Jen al im nōbar Anij ilo raelep in rainin. Inaaj kajjioñ bōk wōt 30 wōt minit bwe eṃōj an 12:30 kiiō. Im inaaj kajjitōk ippān rikaki Western bwe en jouj im time eō. Ewōr jete eṃōṇōṇō? Ewōr jete emejki? Ekwe, leḷọk kabbokbok ñan Irooj ilo raelep in rainin. Im eñin men eo ri jeje an bok in Jabōn Kōnnaan ej kōnono kake. Ej ba aṃ ettōñdikdik ej āinwōt juon uno eo ej kamo kinej eo kiin jān armej eo juon. Im jouj im ettōñtok ṃōk. Ekwe bajjek. Koṃeañ lukkuun deọ im wūliō. Jen al ippān doon im nōbar Anij, ewōr jete ej pād wōt ilo jibboñ in rainin emaroñ ke ba amen. Ekwe kabbokbok epeiṃ ijo kwōj pād ie. Al im nōbar anemkwōj iṃaan mejān Anij. Rainin, raan in anjọ. Rainin, rainin, raan in ḷōmṇak. Rainin, raan in celebrate anjọ eo an. ko, rup bwe ña in ko ñan eok. Hallelujah. Amen. Ewōr jete ri anjọ? Ewōr jete ri anjọ? Ij ba ewōr jete ri anjọ? Kwōjeḷā ke Joshua im ro nejin Israel ilo iien eo ke raar raoni wōrwōr in Jeriko, ainikier ear eḷḷaaj im wōrwōr in Jeriko ear rup. Kwōjeḷā ke ejjab kōnke ainikier, ak kōnke nōbar eo ear wanlōñḷọk ñan Anij. Im Anij ear rupe wōrwōr eo, wōrwōr in Jeriko. Hallelujah. Jouj im jijet. 12, 36 kein. Edik iien kein. 24 jebta in Gospel Matu, 1 ñan 12 eoon, kajjieṃ naaj bōjrak ijeṇe. Eṃṃan in kōjeṃḷọk ilo 13 eoon. Ej kōnono āinwōt in ej ba im Jisōs ej diwōjḷọk jān tempeḷ im etal. Im ro rūkaḷoran rej itok ñan ippān bwe ren kaaluj e kōn ṃōko im kal in tempeḷ. Im euwaak im ba ñan er, koṃij jab lo men kein otemjej ke? Eṃool ij ba ñan koṃ, ejjeḷọk juon iaan ej ṃaan enaaj pād ioon doon ijin im jāmin ebōjak. Im ke ej jijet ioon toḷ Olivet, rūkaḷoran rej make tok ñan ippān im ba, kwōn kōnnaan kōm ñāāt men kein renaaj waḷọk, im ta kakōḷḷan aṃ naaj itok im ḷọk laḷ. Im Jisōs ej uwaak im ba ñan er, koṃwin kōjparok koṃ bwe en ejjeḷọk armej ej kōjebwebwe koṃ. Eñin naan in kakkōl eo ṃoktata an Jisōs ñan ro rūkaḷoran, ejako ro rūkaḷoran Jisōs, epād kwe im ña. En ejjeḷọk ej ṃoṇ eok. Amen. Amen, wōnṃaanḷọk wōt. Bwe elōñ, 5 eoon, ippān ilo 5 eoon. Bwe elōñ renaaj itok ilo eta im ba, ña ri Kraist. Im renaaj kōjebwebwe elōñ. Ewōr juon eṃṃaan ear itok ñan Nitijeḷā eo an Republic an Marshall Island im jijet ioon jikin jijet eṇ me speaker eṇ ej pād ie, im claim e ke e Anij. Ej itok bwe en complete jerbal eo an Jisōs, bwe jerbal an Jisōs ear incomplete. Kwōjeḷā ke ḷein emej im eṃṃan ippa bwe emej. Etke? Ejjab e Jisōs, ejjab e Anij. Wōnṃaanḷọk wōt, kwōnaaj ba rūkaki ro ekajoor aṃ. Ewe, wōnṃaanḷọk wōt. 6 eoon. Im koṃ naaj roñjake tariṇae ko im naan kōn tariṇae ko, lale bwe koṃwin jab lōḷñọñ. Bwe men kein otemjej renaaj jejjet, a ejāmin jeṃḷọkin. Bwe ri aelōñ renaaj jutak ṃae ri aelōñ, aelōñ in kiiñ ṃae aelōñ in kiiñ, ke ej kōnono kōn aelōñ in kiiñ ṃae aelōñ in kiiñ. Kwōjeḷā ke ewōr ruo kajoor ko ilo laḷ in rainin im rej juṃae doon. Kajoor an Setan im kajoor an Anij. Aelōñ in kiiñ an Setan im aelōñ in kiiñ eo an Anij. Kwōjeḷā ke aolep election kaṇe ilo Amerika kiiō, ejjab kōn political. Ak ej kōn jetōb in Anij im jetōb in Setan. Im jouj im lukkuun kōpeḷḷọk mejaṃ im aluje election ko rej bōk jikier ilo laḷ in koṃij pād ie im meḷeḷe kake. Ia ṇe kōjeañ pād ie kein? E? 7. Ṃōttan ṇe āliktata ilo 7 eoon, im enaaj wōr ñūta im ṃakūtkūt laḷ ilo jet āne. Men kein otemjej rej jinoin eñtaan ko, im iien eo renaaj ketak koṃ ñan eñtaan, im renaaj ṃan koṃ, im ri aelōñ otemjeḷọk renaaj kōjdat koṃ kōn eta, im elōñ renaaj ḷakatip, im renaaj ketake koṃ, im kōjdat doon, im kōjdat doon, joḷọk bōd. Im elōñ ri kanaan waan renaaj waḷọk, im renaaj kōjebwebwe elōñ. 12 eoon, im kōn an nana lōñḷọk, iọkwe an elōñ enaaj ṃōḷoḷọk. Inaaj kōjeṃḷọk ilo 13 eoon, a eo ej kijenmej ñan jeṃḷọkin, ein enaaj mour. Kwō jab roñ ta eo ij ba, ein enaaj mour. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk kōnono im bōk kuṇaō ilo raelepen rainin, ikōṇaan kaṃṃoolol jemdoon kein aolep. Jen kajoor wōt wōr ñan wōdde jipel tok ñan D. Jomukwōj, ej jiṃwe ke kōjeañ D. Jomukwōj? Ekwe koṃ lukkuun eṃṃool tata. Im ippa tok ear itok lié me ej make wōt likatu tata ilo laḷ in. Kōrā ro, koṃ deọ, koṃ bane. Brena. Ij kōṃṃan kōjak. Aolepem deọ. Ak armej eo iar kāālōt e. Ekwe ippāmro tok, ruo iaan ledik raṇ nejimro, rūtto tata eo kab dik tata eo. Im eḷap aō utiej im ṃōṇōṇō in kobatok ippemi ilo iien kein. Koṃ kanooj in eṃṃool. Āinwōt an kar superintendent in ba, naan ko, naan in kaṃṃoolol ko ameañ renaaj itok ilo āliktata. Ejiṃwe ke superintendent? Ekwe. Kōjeañ wōnṃaanḷọk jar ippān doon. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ ilo raelepen rainin. Koṃṃool kōn naan eo aṃ im koṃṃool kōn tōre in kōmij mour ie. Eṃōj aṃ likūt ilo kakōḷḷe eo aṃ im ejjeḷọk jirilọk ippaṃ Anij Jemem ilañ. Kōmij itok ñan am roñjake naan, karijeraṃ ejabwe ilo jeḷāḷọkjeṇ im ilo ṃwilaḷ in naan eo aṃ. Ij aikuj eok, kōmij aikuji Rikatakin eṃṃool Jetōb Kwōjarjar eo enaaj tōl kōm ñan lowaan ṃool otemjej. Im lọjilñi otemjej rej pojak in roñjake, Anij Jemem ilañ koṃṃool. Ij jar im kajjitōk bwe kwōn kapit kōm im kapit lọjilñim bwe kōmin roñ im kōṃṃan ta eo naan eo aṃ ej ba. Āindein ilo etan Jisōs koṃṃool. Amen. Ikōṇaan kobaḷọk wōt ilo ta eo superintendent in ear kōnono kake ilo raan eo jota. Ke kōjeañ ar jinoe katak in adeañ ikijjien iọkwe an elōñ. Im ekar uñūr naan in ke iọkwe in kōnono kake, ej agape love, a iọkwe eo an Anij, iọkwe eo me ej unconditional. Kwōjeḷā ke iọkwe in ejjab paḷ eok ñan ñe kwōmej. Ewōr jet armej kwōnaaj kōṃṃane juon men ebōd ñan er im renaaj paḷ eok ñan ñe kwōmej, jekdọọn ñe eṃōj aer ukeḷọk. Ak paḷ in bōro ej jañin jako jān būrueer, ejjab agape love. Kwōjeḷā ke agape love, iọkwe eo me an Anij, ej unconditional. Jekdọọn eo joñan nana eo jekar kōṃṃane ñan Anij. Ak Anij ear pād wōt im iọkwe kōj im letok Jisōs bwe en mej ioon debwāāl. Amen. Kiiō meto in ej jeje ilo an kwaḷọk naan ko an Jisōs im itok ñan 12 eoon im kakeememej, ejjab armej ro me ejako Kraist ilo mour ko aer, ak ej kakeememej ri Kristian ro ilo eklejia eo an Jisōs Kraist, ke eḷaññe, āinwōt an rikaki eo kar kōnono kake, eḷaññe jenaaj bōk kōj make jān Anij, iọkwe eo ad enaaj ṃōḷoḷọk ñan Anij. Amen. Jilu men ko inaaj kōnono kaki ilo jọteen in rainin. Im inaaj etal wōt ilo ta eo kōjjāmen kar katak ippān doon ilo raan eo jota. Ilo ṃool, iar kōṇaan kōnono kōn juon iaan eklejia ko ilo bok in Revelation. Ij tōmak bōlen rikaki rein ro renaaj itok im kōnono renaaj uñūri im kōnono kake. Ak kōjjāmen maroñ uñūri jidik ilo jibboñ ak raelepen rainin. Im eklejia ṇe ej pād ilo 2 jebta in bok in Revelation, 1 ñan 7 eoon. Ejjeḷọk oktak jān eklejia eo ilo epepen in me jej mour ie im keememej. Aolepen eklejia kein jiljilimjuon, ruo iaan eklejia kein, Anij ear ba ejjeḷọk ṇotaṃ. Aolepen eklejia kein, Anij ear ba ewōr ṇotaṃ. Im men eo ṃoktata ilo jibboñin rainin, eḷaññe iọkwe eo an elōñ ri Kristian ej ṃōḷoḷọk, ewōr juon men in kauwōtata ak juon jorrāān ḷapḷap epād iṃaan. Amen. Kwōjeḷā ke etke? Kwōban make it. Kwōban tōpar ijo. Jekdọọn ñe ri Kristian, ak eḷaññe iọkwe eo an ejjab okmenaan ñan Anij, āinwōt an Jisōs kōnono ñan eklejia ilo Laodicea, ilo 3 jebta in bok in Revelation, kwōn bwil ak kwōn ṃōḷo, kwōn jab pād ioḷap. Kwōn jab pād ioḷap. Eḷaññe kwōnaaj pād ioḷap, eñin men eo Jisōs ear leḷọk ñan John ej ba inaaj ṃōjakeḷọk eok jān lọñiin. Kwōnaaj kate eok ri Kristian im ṃōk, ak kwōban tōprak. Im eñin unin an Baibōḷ lukkuun letok naan in kakkōl, ñe kwōj bwil, kwōn bwil. Ñe kwōj ṃōḷo, kwōn ṃōḷo. Amen. Ewōr jete enaaj māāṇāṇ wōt? Ewōr jete enaaj māāṇāṇ wōt? Kaṃṃoolol Anij ilo raelepen rainin. Lale naan an ri jidikḷọk Matu ilo 24 jebta. Ej ba, im Jisōs ej uwaak im ba ñan er, koṃwin kōjparok koṃ, bwe en ejjeḷọk armej ej kōjepḷaakḷọk koṃ. Ke eḷaññe wōt ñan 11 eoon, im elōñ ri kanaan waan renaaj waḷọk, im renaaj kōjepḷaakḷọk elōñ. Im men eo ṃoktata inaaj kōnono kake ilo raelepen rainin, ej, kwōj lo ke, nana elōñḷọk. Etke elōñḷọk nana? Armej rej ignorant. Meḷeḷein, rejaje ejjeḷọk aer jeḷāḷọkjeṇ ḷọk wōt ñan jidik kōn ṃool eo an Anij, ejjeḷọk bar ṃool ijellọkin bok in. Ewōr jete ej tōmak tarlepin bok in, emaroñ ke ba amen? Eñin unin an ṇa etan Full Gospel. Kōnke jej tōmak ta eo Jenesis 1 jebta im 1 eoon ej kōnono kake, ḷọk ñan Revelation 22 jebta, ilo 21 eoon, ej ba, āinwōt kōm men ikōñ. Ekwe, yokwe an elōñ ej kōnono kōn ri Kristian ro ilo epepen eo me Jisōs ear kōnono kake. Ilo raan ko āliktata im jeped ilo raan ko me Jisōs ear kōnono kake. Ri kaḷoor ro rej itok rej ba, Jisōs, kwōn kwaḷọk ñan kōm ñāāt men kein renaaj jejjet kōtḷọk. Ekwe Jisōs ej ba, lale bwe en ejjeḷọk ej jebwābwe jān ṃool eo. Kwōj lo ke kōn an nana elōñ ḷapḷọk, elōñ ri Kristian rej bōk kuṇaer ilo men ko renana. Rejeḷā ke enana, ak rej wōnṃaanḷọk wōt im bōk kuṇaer ilo men ko renana. Amen. Ij bar kakkōl ilo jibboñ in rainin, ij jab kōnono wōt ñan koṃeañ. Ña ij bar kōnono ñan eō. Bwe eḷaññe ij jab, inaaj ḷorak. Inaaj ḷorak. Im jako men eo ṃoktata in, nana, ke ej kōnono kōn nana, ej kōnono ilo kajin pālle eo, lawlessness. Ejjeḷọk kien ṇae men otemjej rej kōṃṃani. Ri Kristian ro, ewōr adeañ kien. Im kien eo, eñin. Eñin ej kien eo an Anij. Ewāween bwe en maroñ in tōprak ijo. Bwe yokwe eo aō en jab ṃōḷoḷọk. Ij aikuj bwe in liñōri naan eo an Anij bwe in jab jajeḷọkjeṇ kōn naan in Anij, ak bwe in meḷeḷe ankilaan Anij ippān eo an Anij. Elōñ ri Kristian rej ba, o, ij jar im Anij enaaj kwaḷọk ankilaan ippān eo an ñan mour eo, jab ḷọk ñan jidik. Naan eo an Anij. Anij ear kōnono ñan Joshua, bok in, bok in kien ejjab jako jān lọñiṃ. 1 Sam eṃṃan an armej eo ej jab etal ilo pepe an ro ri jerọwiwi im ejjab jutak ilo iaḷ an ro ri nana im ejjab jijet ilo jikin jijet an ro ri jerere. Ta ej kōṃṃane? Ej lañlōñ ilo kien Jeova im ej ḷōmṇak kōn kien eo raan im boñ. Meḷeḷein eban jebwābwe, eban ḷorak ilo men ko renana. Enaaj lo ke juon men eo enana im ban bōk kuṇaan ie. Kwōj lo ke iar uñūri ke ḷein Moon ear itok ñan Ṃajeḷ ke, elōñ tikōn im elōñ rūkaki ilo an Nitijeḷā eo an Ṃajeḷ alen raar ilọk im bōk kuṇaer ippān Moon. Kwōj lo ke bread eo im kab eo me ear ajeje ilo an Nitijeḷā, irooj raar idaak. Eḷaññe kwōnaaj jeḷā kōn naan in Anij, kwōban jaje ta eo naan in Anij ej ba kake. Ikar uñūri ilo eoon kein. Men eo ṃoktata Jisōs ear kakkōl armej rein, en ejjeḷọk ej ṃoṇe koṃ. Ewōr ke enaaj roñjake? Yokwe an elōñ eṃōḷoḷọk kōnke nana eḷapḷọk. Lawlessness. Ejako kien Anij ilo mour ko aer. Reobrak kōn politics. Lale ippa ilo 19 Sam. 19 Sam. Eñin men eo Baibōḷ ej kōnono kake, ignorant. Rejajeḷọkjeṇ. Kwōmaroñ inepata ippa kōn ta eo ij kōnono kake. Ak kwōjeḷā ke? Ij kōnono tallep in naan eo an Anij. Im ij bōk kuṇaō im kōjeḷāik epepen in. Ri Kristian ro rej mour ilo epepen in bwe ren kōjparok er. Ren kōjparok er. 19 Sam. Im 14 eoon ej ba, naan ko jān lo im ḷōmṇak ko ilo būruō ren eṃṃan iṃaan mejaṃ, O Jeova aō deke im aō lọmọọr. Naan eo. Eñin men eo ej kōjebwebweik ri Kristian eo. Amen. Eñin men eo ej kōjebwebweik ri Kristian eo. Bwe eḷaññe enaaj kōṃṃane juon men im rōḷọk, en jab dike katakin. Kwōjeḷā ilowaan eklejia rainin, kōn an nana lōñḷọk, elōñ ri Kristian rej dike katakin er. Ña eo juon iaer. Ak kaṃṃoolol Irooj. Bwe kōn jar an jine im jema, im likūt eo im ej jijet ie, im elōñ ri Kristian ro raar jar kake eō. Ekwe, iar ṃōṇōṇō in bōk katak im kapilōk jān ro jet. Oktak wōj ñan armej ṇe iturin. Oktak wōj ṃōk. Ba ñan e im ba jab dike katakin eok. Erik, kwōjeḷā ñe kwōrọọl im rūkaki Atmi enaaj kajiṃwe eok kōn likjab eo aṃ. Lale kwaar illu ippān im walk out jān eklejia. Pād wōt ippān im jar kake. Erik, amen. Kaṃṃoolol Anij. Kōn an nana lōñḷọk. Ejjeḷọk kien mour. Rūkaki in ear uñūr family. Kwōjeḷā ke ilo family, ewōr kien mour ilo family. Ikar dik im rūttoḷọk ippān ro naḷ. Awa in ṃōñā ilo jibboñ ej jiljino. Ke kwōmiji, kwōban ṃōñā, kwōj kōttar ṃōñā in raelep. Ṃōñā in raelep ilo 12 awa, jejjet. Im ṃōñā in jota ilo 6 awa. Ñe kwōmiji, ekwe I'm sorry. Kwōj kwōle ñan jibboñōn raan in juon. Etke? Kien. Ṃantin mour, ṃantin ri Kristian. Ewōr ke ṃanit ilo family ko ad? Ewōr ke ṃanit ilo family ko ad? Ilowaan eklejia ke ebar wōr ṃanit. Im ewōr ad ri tōl. Im eñin unin an Paul jejeḷọk ñan ri Epesōs ilo 6 jebta im 1 eoon, ajri raṇ koṃwin pokake ṃaṃa im baba. Bwe men in ebōd. Ej ṃōkaj im ba ejiṃwe. Anij ear leḷọk kien eo ñan Moses ioon toḷ eo. Im kien nōṃba 5 ej bwe kwōn kautiej jemōm im jinōm. Im ij tōmak ke, kwōjeḷā ke jọteen in, eban wōr ajri jeṇe nabōj. Tikōn ro renaaj lale bwe en jab jorrāān etan doulul in an Full Gospel. Bwe jen ḷọk bar rọọltok juon iien ñan Utah im kajjitōk iṃwiin epidodo aer kōtḷọk. Amen, rikaki Riko? Lawlessness, ejjeḷọk. Rejabwe. Rejabwe. Unin eo, ejjeḷọk katakin. Etke ri Kristian ro reṃōḷọkḷọk an pastor eo eddo bwe en katakin er? Bwe ren katak naan in Anij. Im eñin men eo Hosea ej kōnono kake, armej ro aō rejorrāān. Etke? Ejako ta? Naan eo, kien eo. Eñin men eo ej kōjeḷāḷọk jān kōj. Ejjab kōjajeḷọk jān kōj. Amen. Lale bwe kwōn jitōk kapeel. jakil. Kwōj roñjake ke? Kwōn jitōk kapeel im jab jitōk jakil. Ij jab lu koṃeañ. Eḷap aō iọkwe koṃeañ. Kōn an nana lōñḷọk. Ta eo jaar roñjake ṃoktata, ignorant. Ejjab katakin. Ejerrāān armej ro. Ejerrāān ajri ro. 30 im 40 iiō ko remootḷọk. Bōbō im jiṃṃa, mama im baba rekōn lolorjake ajri ro nejier im jipeer im bōkḷọk er ñan iṃōn jar. Rainin, eḷapḷọk jān 80% in ri-Kristian ro, ajri ro nejier rej pād wōt ilo kapijuknen.